ке. Вот посмотрите, вот тут вот у нас уровень бегает уровень, а здесь у нас промилле, 20 промилле. 18, 22 допуск. Сюреслэн ӵошкытлыкез куронъёслы тупа. Нимысьтыз ӧри быдэстэм ужъёслэсь ӟечлыксэс котыр ласянь эскере. Сюреслэн пасьталаез 7 метр, изэн кисьтэм дурыз 1 метр, гож дурысен асфальтлэн пумозяз ӝыны метр. Ужъёс нош южтолэзе мытэмын вал. Куинь железобетонный труба понӥмы куинь участоке же по, это, диаметром 1 метр. Ну и дальше, значит, завоз материала кутскемын вал ни, ПГС, щебень, озьы ик лэсьтыны кутскимы май толэзе сюен, земполотноез ӝутыны кутскимы лэсьтыны. В дальнейшем тӥни вещань ужъёс кошкизы уже по технологическому этапу. Та сюреслэн ог тямыс иськемез чылкак но сюен гинэ ӝутэмын вал. Тулыс но сӥзьыл дэриен ветлыны луонтэм, гужем лёго-гопо. Нош учконо ке, та сюрес куинь ёросъёсты герӟа: Вотка, Завьял но Сарапул. Озьы ик татӥ Чайковскийысь федерал сюрес вылэ потоно. Нош котыр мыноно ке, мултэс ог 50 иськемъёс люкасько. Ближайшие деревни вот здесь: Перевозная, Ольхово. Дальше идёт Нива, Кварса. Ну, то есть в основном жители нашего района ездят в сторону Сарапула. Направление Воткинск, оно было асфальтированное. Это именно дорога в сторону Сарапула. Ижевска, может быть, кому-то удобней не через Воткинск объезжать, а через эту трассу. Ужъёс кылем арын кутскизы, соку куинь иськемзэ лэсьтӥзы. Нош туэ тани ваньзэ йылпумъязы. Со улосвыл программая быдэстэмын. Элькунлэн коньдонэныз туэ кӧня ке сюресъёс лэсьтӥсько, огъя 20 иськем. Уйпалан, кылсярысь, Киров улосэн шаермес герӟась сюрес вылын ужъёс мыно. Ар пумозь но Вотка — Чёрная, Сарапул — Вотка, Ижкар — Постол станция сюрес люкетъёс дась луозы. Вераны кулэ, котькуд лэсьтэм кесэклы подрядчик гаранти сётэ. Асфальтлы со 5 ар луэ. Светлана Добрякова, Александр Демидов, Василий Хохряков, «Иворъёс».